eri n'abasani mwaikire iga ase enyangi yakorera yano abaire gosira tiga toitabirane ng'a omogaka ono omuya orenge nkwerwanirira arenge gatiga rende amakweri agocha muna achire iga bono tiga omong'ina akwanene inche nkore abaminto bacha kwagera korera yane pole mbuya more mwensi twanjerane kiagera kira muntu no atorigerereti omong'ina korera nakoganeirie amaya nonye ekero geke gegocha gogobera ebirogo bibere egekong'u lakini Nyasaye nagobwatesi abana bane mwana omonene ontomu aye bono naye kwabogoirie ekero geki kia tata omino momwechi ingaki chinyororo omong'ina korera nari ara abasuki obogima bwa bono iga bwabaire obokong'u igo ng'endete kobasabera momanye Nyasaye omwana Isaya mwensi morangerigwe ase enyumba ya tata nari obogima boraororobe nabaganirie amaya mbuya mono mbuya mono na inche tinkoba are korwa abwe abana bari bane mwatigeire onto omwana abamino korera yane otigeire kamoranche omoe chingaki chinyororo nari mamange tware gocha gokwana naende tocha kwane baadaye lakini aya naye kobasabera namaya maete n'abana abaya more ekenyoru muna giachire ase eng'encho ya tata omino naini mobwatie chimbo echi chia tata omino tiga Nyasaye abasenia banyekere omuya mono erieta riane Charles rwari Nyagancha mbuya mono nyandiri gwenyoro otenne abanto ba Nyagancha abaimokia amaboko igo nabo barasa abange mbuya mono mairi aroro namange gochaga iga mbuya mono ase eng'encho yeiyo bono no ntomu nchugane efamily yao ntomu nabwate ebiombe ebinge lakini ntogocha kubitaka ase chinsi echi bono ebinde ebigocha gocha nabaheshimiwa ebinde biri ebike nabo turakorega iga nainu iga ntomu ne family yao Rispa wasasi wa Rispa wako hapo chikamati cha Rispa abakayoyo ntomwa abasani abang'ina balia bagaka balia Chairman Peace Kenya Sub County Nyancha abasani bali mwacha konga pore mwensi moche nje korigererie genteke na banko bainyora thank you bagaka boranyora mbuya mono pako mheshimiwa Soira bono mbuya mono group yabere nene bali bonsi mwachicha boda ku CDF abantu bali bonsi barenga ase komwa ontomwa engora security abantu ba security mbaro omwamba Karioki aroro group nere ya tabito yonka na inu so group eyegera morusi gwebicha businessmen mwaka nyakwebaga amanyire nekera mbari bakorete ebiasara nere ebyechiombe nyamurabulie ebichena bondo chiyagareire sana paka abande bono mbali kororekana mbuya mono ntwachakire familia yarusiwa no mheshimiwa no araguna se familia iyo ayo yino araguna echitimu echi chionsi muna moroche chiachire ntagete chigurupu echi kanga ontomwa egrupu ikanga neyo mheshimiwa mwacha kurumagega echinde tochibeke ava minutes ya malimbo ya mona seribaga Marieta Samson Onyancha abantu bomonene mwachire ko omogaka oyo orengo mosani one nyakweba omuya ong'ete ng'ombe nero ng'oneretie ng'ombe ekabeka chimori sana emongaka na gochiboko bwana igo narenge nchiche ga abaminto gake mwaka ono omogaka omuya orenge sana abana baye onto mwana abana bamwabo tiga Nyasaye abuche asemure omocho ino oseboke ngoteba igeria serikali abaibori abana baino babungire chisukuru
mbaba sikobera chituka kenyenya una konyoruoro omanyiro mwana be sukuru gako be kuimengonye sababu teiyo akoberera kenyenya paka chinsa ibere isato ngano wale Kenya ekia kabere ntobwato mubagarogoroga igoito sana asitokwenda twaragira abantu baminto kamoranche sikomo bagoria rusi endagera ororo endagera yaoyoka tiakororo yo mino ngancho nyanja nare miro mugondo omuya onyoga ni orusingire 100 nje na rweto 20 ondusi ororo komiti nera ali enkongusane kuligereru ya choro ogoto ekana nayo go inchini ya manganare kabira itoko rusi ndagereria ao yeko bagerua mansai bakabataka nabagusia bataka oru obosa ande kende nke yorakore. That is incitement yese gigo chalie omubaga ekyo moherio abasa abakabaga kabali munyuomete nkyo kwakero mungino kwa mubeka aram orenge buya noero ogosiberie yanga moheri respect yamo Buyamano chairman yasa yo na ndogwete mnabangi na baigure buya buyamano the principal ya Verega Secondary School daika ya Monchuto Kwanya Madam Principal Mungu akiwa upande wetu. Wono biamono munyakero gwe omoyogo ya Seribaga oyogo kwana Madam Joyce ye principal ya Verega Secondary School na inche kwani hapa Yesukuru igonta ite kore talibageri korete ngora ya balimu be secondary abafanyikazi na bonsi asengenje abana benke iga mbara basani be sukuru mono oyo mintonto mwana oyo minto pirip engore nene sana asengenje omuyibori asirire amakweri gara makoro lakini gara mageni asoyo nyanyorire gobana ile libageri twarenge no motabit n'abarimu bana ni matenga n'abasani benke sana bale ni matenga no bale